Ants see näitus nagu räägib ja siis ta ka nagu vaikib. Et ta loob sellise võimaluse olla tase ja pole isegi mitte midagi nagu konkreetselt öelda. Ta lubab seda nagu minul kunstnikuna ja lubab ka inimesel, kes sellest näitusest osa saab. See on tegelikult mingi teatavat sorti vajadus sellise visuaalse tühjuse järgi. Kui ma seda seeriat alustasin kergeine, siis esimene näitus toimus Hopp galeriis Tallinnas, mis on siin väikene kompaktne ruum juugendhoones, suure juugendkaar aknaga ja ilusas kiviparketiga. Ja noh, algselt tegelikult need kergeine maalid olidki nagu varjud, ütleme selle põranda varjud. Põrand on nagu palju kontrastsem tugevamates toonides, et need pildid, tookord küll üks pilt, aga nüüd järjest nagu edasi, et nad on mingis mõttes nagu selle ruumi kajad ja varjud. Ja ma olen asustanud erinevaid ruume nende töödega, aga siiski nagu valides, et mul on tunne, et igas ruumis tekib nende mingi sarnase motiivi kasutamisega mingis mõttes erinev olukord ja uus olukord täiesti, aga samas et see seeri on ikkagi nagu tervik. Selliseid suuri valgeid töid maalides, heledaid töid, monotoonseid töid maalides on tegelikult võimalik tekitada nagu maailma juurde reaalset mateeriat, mis on, kus ei ole mitte midagi. Kui ma seda seeriat alustasin, siis ma ei lõpetanud ühe eelmise seeria tühjane tähendusväli ja ma tegelikult selle viimasel näitusel, kus see seeria väljas olin, tundsin mingit nagu raskust. Ma tundsin, et tööd on nii raskad ja et ma pean nagu liikuma mingis sellisesse kergusesse. See raamat, kus ma selle pealkirja võtsin, George Bereki elukasutusjuhend. See on siis üks raamat, õigemini romaan, mis kirjeldab ühe Prantsuse Pariisi korterelamu asukaid, aga kirjeldab nagu asukaid ja nende omavahelisi suhteid läbi ruumide. Ehk siis sellised nagu totaalsed ruumikirjeldused on nagu põhiline, millest see raamat koosneb ja sealt siis hargnevad ka erinevad muud liinid. Mingis mõttes selline totaalne kirjeldus nagu ka tühistab need ruumid või nagu nende tähenduse või ja siis mulle näis, et see minu näitus ka, et kui ma nagu kirjeldan ühte detaili, jälle ja jälle läbi korduste, et see ka just kui nagu tegelikult tühistab selle tähenduse. Selle motiivi kordamisele kulunud aeg just kui nagu ladvestub nendele piltidesse. Ja et kui vaataja siseneb siia ruumi, siis tal on võimalik ühe hetkega nagu kogeda suurt tulka aega. Et see on tegelikult jälle nagu ringiga tagasi see võib-olla, mis on see nagu see põhiidee mul või mis kõiki minu asju saadab. Et ikkagi see, et kui sa lähed kohtud nende töödega, siis sul on korraga nagu suur hulk aega või et see oleks nagu pühapäev. Ma mõtlesin korra, et kui ma olen kogu aeg arvanud, et need tööd võiksid kuidagi nagu aega peatada vaataja jaoks ka, et võib-olla Tartus voolabki aeg natuke aeglasemalt ja võib-olla ei tea, kas siin tekib see selline ajapeatumise efekt siin ruumis. Seda saab näha, aga see on see, mis võiks juhtuda. Et aeg nagu peatub, et filmi lint on nagu korraks tõmmatud niimoodi lahti, et sa näed ühte kaadrit enda eest nagu pikalt meetritena lahti rullumas.